Close. Wena le Makhadzi ni close. Nga jola ne? Nga si comment. Ri jola ka music. Okay. Yeah. Welcome to Tshivenda Music and Entertainment. Ahuna na zwiṅwe nṋe ndi kha ḓivha ndi duka ndi suhana ndi ṅwana ndi wa mangune ndi tshi kholwa zwa uri it's still a beautiful day hanefho hune vha vha hone vha kha ḓi ḓifhelwa vha khou ḓi ḓiphina. Mafhungo ndi anea zwe vha zwi pfha clip i tshi thoma vho mu thetshelesa uri vha vha uri mini o musiwana ndi amba Master KG. Na musi vho amba zwa uri hai ene na Makhadzi vha to dzhola nga mafhungo a muzika fhedzi a hu tuvha na mini vhukati havho mafhungo na khou ambiwa nga vhathu vhone a vha ḓivhi. Ndi ri o swika he a confirm o swika he a posta tshinepe hafha kha social media ndi amba kha Facebook page yawe a tshi khou amba uri ha babes wawe o no shuma nga maanḓa a vhea tshinepe tsha gombakomba Makhadzi zwe fene dza takala nga maanḓa dza ra hai vhone it's enough to, as a confirmation uri Makhadzi nae vha khou dzhola havha vhathu hu khou fhela zwithu hafha thundu dzi khou ḽiwa hu khou shumiwa. Khamusi vha khou sedza hanefha tshinepe tshine nda khou amba tshone ndi tshe tshine wa khou tshi vhona tsho bva hafha khoneni mesedzhi o ḓi tou ṅwala ene muṋe a khou amba uri ndi bebi wawe ndi bee wawe ndi swithi wawe ndi dali wawe. So zwine ra nga to amba zwone a riṋe ri khou conclude uri hai hanela mafhungo ra ḓi amba u bva murahu ri khou ḓi speculate ri khou ḓi vha vhudza uri hafha fhethu hu khou itea zwithu care. Zwi amba kha TV a tshi ri ene na Makhadzi vha khou tou dzhola kha zwa muzika ho vha hu khou tou vhuvhisa ngoho ndi ya uri ro mu wana mukwasha kha vule mangilasi na gebisi ri to mu vhona zwavhuḓi ndi musi dziṅwe dzi fene dzi khou amba. Nṋe ndi kha ḓivha ndi duka ndi siwana ndi ṅwana ndi wa maṅwe ndi tshi ri music cover download from our website www.venrebradiostation.co.za information ndi kha henefho fhasi futhi vha si hangwe u dzhena kha www.limpopo.tvonline.co.za for dzi video nnzhi nga maanḓa vha tshi fhedza hanefho vha nga dzhena kha zwa tshiṱangani.co.za nda mara.